Iti Masakbayan. Gura ken aya. Mapan ka ijay pagadalan, agam panggaasay, tadi kaagaramid iti madi apangayaban kanyak ti maestram. Mailiw lang ni maestrami kada kayo. Iso apayaban da kayo, nanang. Ay, basta tong palenak. Jak kayat nga agaramid ka iti madi ijay pagadalan. Agturpos kanton iti high school. Isong agnakam ka. Anya kumangay ti aramidak ama di, nanang. Nagsayatak to pa ije pagadalan. Anya nagsayaak. Tapno ammom, adon ti masursurun kan ka ije pagadalan nyo. Jonas, makita mo ka di dyan nakatugaw ijay sango a babae. Transferin sa mo day. Ita lang nga makita ka dito eh. Transferi ayamat. Naggapunsamot lang iti sa bali a seksyon. Saan? Ita lang ang makita ka dito pagadalan tayo. Ay, timmalyaw. Ay na, nagkutong. Urahin ta. Ibaganto ni ma'am, ngayam muna ti bagina. Anya nga ta tinagan na. Ibilin nga ta ni ma'am, nga agsao. Ta ibaga na tinagan na. Kasta mo ter aramidan ni ma'am, no adda ka barbaro ka klase tayo. Ha, pag-iso. Adan ni ma'am. Isunti umunag. Good morning, class. Ada ka barbaro aka klase yo ita. Suset, yam amom ti bagim balasang ko. Siyak ni Suset Baret. Nagapuak ijay kabangibang nga pagadalan. Anya? Jak naawatan ti apelyedo ma. Suset karat ka di? Quiet! Sika, Jonas. Adan samot diferensya ti panagdengeg mo. Kastamot ti panagdangag ko, ma'am. Susit karat. Jonas! Anya tinagan na, ma'am? Satanas? Ha? Hoy! Satanas ayamat! Jonas! Kas jay mat nga mintidengeg ko. Kasla satanas. Sika karat! Amom ka di ti kayat asawon ti karat. Nagutong! Sumardeng ka, Jonas. Ala, sumardeng kayon. Awanan ti agsinong bat. Ate, ato malangkyaw ka. Asin na ti berbiro kam. Kaya't kuman ti makabalas iti daydian ang ibaga sa tanasak. Si kamot nga mintim mo na. Imbagam akarat, kat naglawag mat abaret. Raba ko lang mat. Uray iso, kat rinabak na kamat. Apay mapikon ka ngay bro. Saan ko asar dengan arabaken? Tamakita na. No saan mo't amapikon? Kita mo. Ni karat ako tungit. Mangmangan ije kantin. Ay, mapanak man ije ayan na. Umasidagmat ni Jonas kadata. Amangan numang sutil mananday ta, Jonas. Pumanaw tan. Sige Uy, nagpartak ka na magna. Urahin na ka. Aday ta ni Jonas. Mang sutil manan. Uy, sayang lang tikan kanam. Apay ko maasayang. Kat saan ko mat ngay balbal lang. Sayang tikan kanam. Tasan kamot lang alumukmag. Nagkutong ka. Kasla ka la impasikig abigao. Uray ta sa anak mat ngagsaksakit. Bitakan. Nagloko na Jonas. Imbaga nakit din asayang kanutikan kanam. Jak malipatan jay damo a panagsaok ije classroom. Nga imbaga na akarat. Unukot tungit kano ti apelyedok. Iso nga imbaga mat asatanas tinagan na a Jonas. Makapasar da dya tao. Kunamlano asino akataaran. In fairness, adamot kit di itsura ajay tao. Ure, ada itsura na. Nukas jay ti kababalin na. Makapaasar. O sige, mapantan ijay room tayo. Sumraktan. Adda kayo matgaya mag. Kunak no agyan kayo pa ijay room ti paborito ma subject. Apay,
Anya ko mati paborito ka subject? Kat no resist ti paborito ma subject. Isu akanayon kay Jack kantin. Isu akantin mo ti paborito marom. Oh, Ay no, no mabalin la ko maamang pakulatan iti tao. Pakulan ka kumankat. san mo nga ipakpakol dagi tatakyag mo? Ta sigurado ana sakit ti tulang ang maipakol. Tulang ko naman. Awan lasag na. Igaraw mo manan, Jonas Satanas. Ha? Adala ko madakkel nga ikan dito ita ipasakmol ka. Si kakit di ati ikan. Suron kon, di ta ka manlangan. Ay, si kaman timang bagbaga ka ni Jonas. Taimbaga ti maysa ka dagiti kaadalan na. Nga adda ka na yun na asutilan ijay pagadalan da. Dagiti kaadalan na ati bagbagam. Ibagam adidas asit ganti anak mo. Ay, tipay kaadalan na ti bagbagaan. Ay, agpada kayo launay ijay anak mo. Asaan nga umno ti panagrasrason na. Sika ti akin anak. No siya putot ko. Aganak ay ati lalaki. Ay, so akas jay anak mo. Takas takamot ngamin, Conrad. Imalakan ka ti anak mo. Putot ko nga rod. Di siyempre umalakan yak. Agbungaya mo't iti mangga ti mansanas. Alaman. Panawan nakman la dito yan. Mga numakaisawangak iti saan nga umno. Papanawon nak. Papanakon ngay. Apay, mabiyag mo nga rod dagiti ubing nga siksika. Amo maya ti agaradaw iti mulaan niyaw nga gina. Conrado aya. Sabalin tinaturturong ti saritaan. Hay, siyak man laangan ti pumanaw. Oh, apay anak kami suot ka nagawid, Suset. Didakla ko man inyalis iti pagadalan nanang. Ijayak la ko man ayan ni Lola nagadal. Anya ka diti pariko, taapay adi mo kayat ditoy. Kagurak ti may sa akadalak nanang. Sutil day dya tao. Awan mo't ngamin kadwak dito'y balay. Sa pimanaw mo't ni Lulam, tanapan mo't iji balay ti kabsat ko. Adayumat ngamin ijay. No ijay ti pagadalak. Idinto ta dito'y kat asidag. No adda sutil a tao, bayamlatan anak ko. Saan mon atutupan? Igagara na ngamin ti umasidag kanyak sanak sutilan. No makita na masurun ka, ad-addaan na kaasutilan. Kasta ti arami dagiti tattao asutil, anak ko. Kagurgurak day jay a tao, nanang. Oh, apay adi kagsakar. Anya nga ti pag-reviewam no kasta. sana bali tagsaksakar ni Suset. Pag-reviewan na jay saksakaran na. Basta adda aramidek. Nga uray sa anak ngagsakar iti notebook ko. Adda pag-review Oh, anya man ti plano maya. Kita to inton madanon. Nalakalang ti aramidek. Sa anak pa'y ngagbannog. Amangan no anya man ta, bro. Masapol nga ag-review kayo analaing. Tada eksamyo, inton Biyernes. Ariglado, ma'am. Nalakalaang ti ag-review. Itaman pa nga ibagam analakalaang ti ag-review, Jonas. Makita ita ti awan pag-reviewan na, ma'am. Siguraduam, anangaton to ti maalam iti eksamyo. Barang no saan ang maungaw ti hutak ko. No ikargak ti linaon ti notebook, ma'am. Anya? Hoy, sika, Jonas. Huwag yamanan ti saan nga umno asungbat mo. Ag-review ako ma. Ngam awan matan di notebook ko. Ayan na ngay. Ne, inruwaro mo ba't amin na linaon ti bag mo? Apay akas na mariribukan ka. Ag-review ako ma. Ngam awan matan ti notebook ko. Nagsakarak iti imbaga ni maestra a reviewin mi, nanang. Amangan mo't no na ibati mi di pagadalan nyo. Anya nga ita ti pag-review
Nababalakit di ti maalak iti eksamin mi. Sapay awan ka ruba tayo akaadalam. Tapno makireview ka kumalaangan, anak ko. Awagak man ni Aileen. Damagak no nailaok ijay bag na ti notebook ko. Hello, Gayam. Nakaawag ka mat? Madama ti pa nagrepasok. Saan mo ka diyan nakita ti notebook ko? Awan magtan dito'y bag ko. Ha? Mabit lang takita ka dagiti notebook ko. Amangan no nailaok. Hello, friend. Awan mo't ka dagiti gamit ko. Ayan na nga rudan ngay. Katinton bigatan ti eksamen tayo. Ay sus, kasano daytan? Uray ko man no asidag ka. Tao may kalaangan makireview kanyak. Kasano nga rudan? Anyapay nga iti maalak iti eksamen tayo. O sige nga rudan, gayam. Bye. Ay, una yan. Sige, bye, friend. Day, itaman pa'y anapas nagkangagripaso. Sika, Jonas. Anda ngamin kayat ko akan tiyawan inton bigat nanang. Ay, di ka ko maagar-aramid iti kalukwan. Isungarod nga agripaso Tapno na nga to ti maalak nanang. Apay akalukwan ti maaramid ko ako nayo. Ay na, sagsaga na ang manan ti kunam akan tiyawam. Saan aya? Mangnamnam ak amayat ti mapasamak inton bigat nanang. Ay, basta. Saan ka nga agaramid iti maday? Awan ti mati nga ramidek. Masigurado nga damakan tiyawak inton bigat nanang. Hello, Gayam. Sinapsapang mo ti mawag. Pangaasim man, tamasapa tama pa ni J School. Makireview ak di ta notebook mo. Apay, awan latta ti notebook mo? Awan nga ron. Masapa ka kumanta makireview ak. Uwan, sige. Saan ka ngagdanag? Agrobatak nga rudan. Taksin narak tayo dya pagadalan. Agyaman ako na gayam. Nakasagana akon ang mapaligay pagadalan. Madanagan ak ngamin, tadyak nakaripaso. Wanya, nakaripaso ka din? Una, siyak pa'y. Adda makan tiyawak ita. Naikabesak ti enumerations kan identifications. Kastamot ng ti definitions. Ngam ka sinisuset. Naalam ti notebook na. Kasano ngay ang makan tiyawak? No saan ko alibasan ti notebook na? Oh, Isublim ititugaw na. Tapno di ka makabasol. sige. Inak isubli. Naka-review ak matan. Ang ka na. Sakbay asumangpat ni Suset. Inak manlangan. Iparabaw kulatan iti armchair na. Delikado ka. Numamuan dati naramid mo. Adda akon dito'y tugaw ni Karat. Alaak iti bag ko ti notebook na. Tay parabaw ko iti armchair na. Dagda. No kasta, sika tinangala iti notebook ko. Talaga satanas ka, nagalas ti aramid mo, agtatakaw! Anyang agtatakaw. Isublik ayapay no agtatakawak. Jack naka-review gapo iti aramid mo. Satanas ka, kuko mo day ta tinakaw mo. Amok nga ino anya ting kabil mo dita notebook ko. Ha? Adda ayamat na taera satanas. Ay, sika ata skeleton ka. Awanan tinakitak akadaksan a tao, no saan asika. Oh, apa yun? Anya ti mapaspasamak, ha? Tinakaw ni satanas ti notebook ko, idi kalman ma'am. Iso ajak naka-review. Saan ko mat atinakaw, ma'am? Binulod ko lang mat. Isublik pa'y ayan, wag tatakawak. Ajak naka-review ma'am. Tinakaw na ti notebook ko. Sami, anya ti mapaspasamak kada Suset kan Jonas di taunag. Damagam to kini Suset. Bigat. Anyaman nga tanti naramid ni Jonas kan ni Suset. Amangan no may papan iti notebook ni Suset.
Notebook? Mapukpukaw ngamin ti notebook ni Suset kat. Nakita na siguro ti panang isubli ni Jonas. Kayat mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Suset. Isungarod nga insubli na. Nakita na siguro ti panang isubli ni Jonas iti notebook na. Kayat mo asawan. Ni Jonas tinangala iti notebook ni Suset. Isungarod nga insubli na. Itapay tawan panawanan nga agripaso. Ay, kalukwan ngamin ti amo ti gayam mo. Oy, awan ti amok dita di nakiramraman. Bagbagaaman ngamin ti gayam mo. Imbagak mat idi adi naalaan ti notebook. Ngam kunana mat arabak na laan kini Suset dayjay. Angam saan anasaya at arabak. Tadakkal apirhuisyo ti impaay na kan ni Suset. Aguray ka man, Jonas. Apay nga inalam ti saan mo ako ko? Basta damot iti bag ko, ma'am. Saan ko nga inala? Ulbod, magnaaya ti notebook amapan di tabag mo. Jack naka-review gapo iti naramid mo. Tapno awa na teriri. Saan ka pa'y laang nga ag-test, Suset? Ikan ka iti special test mo numalam. Kat si kamot Jonas, sabali ti test paper mo. Panay isay ti sungbatam, Essay, ma'am. Saan ko nga mo ti agsungbat iti essay, ma'am? Nalakalaang. Ta saan ang masapol nga agikabesa ka. No dimngag kalakit di iti explanation. Masungbatam amin asaludsod. Sayang dagiti ing kabesam. Ta saan mat nga iso tinaitid kan ka asong batam iti test. Sinalbagkit di. Noon niya pa'y ti pagkapsutak. Isukid din tintad da kanya kates. Sapay mang namnama ka na nga to ti maalam. Taing kabesam amin dagiti adda iti notebook ni Suset. Ay, nagmalas nga ron. Ay, nagpuyatak anang ikabesa. Kung saan mo't gayam nga iso ti itadasong batak iti test paper ko. Dahita ti pagmadyan ti agaramid iti sana nasayahat, bro. Di ka nagsakar. Tadda ma di aplanom. Anya ngay ita. Nabagsak ka. Sinalbagkit di. Aldaw na ita. Ngam addan tumat aldaw ko. Di ka kadipay lang nadidigra, bro. Kasano ngay ti examin mo, anak ko, kat di ka mat naka-review. Insubli day dya sa tanas ti notebook ko, nanang. Inikkanak mat ni maestra iti tsansak nga ag-review. Satanas ko nam. Anya ka di ti sasawo mo, anak ko. Diyay kaadalak nga agnagan iti Jonas. Satanas tinagan na kanyak, nanang. Imbag no saan amasurun ken kaday ta kaadalam. Kita man day ta impanagan mo ken kuana. Nagalas. Isumatiin mo na. Pinanaganan nak iti karat. Wano kutungit. Ay, no apay nga min aya nagkutong ka. Kat awan mo't sakit mo, anak ko. Anya jay natamag ko ngay naramid mo iti pagadalan niyo, Jonas. Adda nakawara notebook, tatang. Inala, ta iso tinag-review ak. Idin sublik. Ibagadamot na tinakaw ko kano. Ay sana nasayat na ita. Insublim lang nga roden. Sikapay titakas. Ayan na day tatay naksungatan. Bayan yun, tatang. Pinagong tanda mo jay tao anang ibagang agtatakawak. Rumbang lang nga pagong tanda. Tamang perde iti reputasyon. Isuabayan yun, tatang. Ah, Nalpasan day jay. saan mo nga itulok nga irurumanda ka di pagadalan nyo, Jonas? Ha? Imbag pa'y no siyak ti mangiruruman. Nangag ko ti sarita anyo iti anak mo. Katanya ko manon nangagmaw. Saan arumba nga kasjay ti imbagam iti anak mo? Amumatan adya anak mo ti adda pilpilyo na. Uray man nadapilpilyo na. Anak ko lata.
Ay, Jay kat anak ti sabali at taon, ti sakit ka. ay, awan mon, Conrado. Kasanungay nga agbaliw iti kinaloko ti anak mo. Ta anak mat ti kinapilyo na. Apay, nuagpilyo ti anak mo, saan mo nga anak? Ay, awan mon at talaga, Conrado. Oh, Di ka makaaw-awat. Kasano nga taaya nga ipakaawat ko ken ka, di kayat ko ang mapasamak. sika, ati sana makauawat. Mangan ka ngamin iti ado, Suset. Tapno di da ibaga karat ka. Sa anak lakit di ngagsaksakit, nanang. Uray na lukmag no kanayon mat ngagsakit. O di awan serbina. Madamot kit di puntom iti dayta nga imbagam. Madamag ko man. Sino ay ati kanayon amang sutilken kay di pagadalan nyo? Ni Jonas Kayabas, nanang. Isupay tinangala iti notebook ko. No kasta, jay anak ti Mamartek ani Manong Conrado? Mamartag ka di ti amana, nanang. Ay, man-mano ang makitak ang mausawan day di a tao. Ang mga nukas jay tumat day di a satanas. Ay na, saan mo nga awagan iti satanas? Tanumangag dagiti dadakkel na. Masair dalakit di. Apay mananday tabag ni Suset. Igam mo mat. Isabit ko lang iti sangong ayan ti blackboard. Apay nga isabit mo ngay. Marigatan laki di amang gawat. No nangato ti pangisabitam. Talnakan, tay sabit kon. Kitam kid din adda umay, tay bagam. Saan bro? Kasimat nga agbirok manan iti bagna. Saan matamapukaw? Isabit ko lang mo't. Awanlat di kar aramidan. Aday ta, naisabit kon iti sango. Ala, Intan, rumwartan. Apaya di ka makatal na dita, Suset? Jay bag ko nga imbatik dito ay sakbay ang nag-flag ceremony tayo, ma'am. Awan matan. Oh, asino tinangala iti bag ni Suset? Ada nakasabit iti sango, ma'am. Dita ayan ti blackboard. Asino tinangisabit ditoy? Nga mo, ma'am. Asino aya kada kayo tinangluko manan kan ni Suset? Saan nga tangad dal alyaan ng loko, ma'am? Saan ka di ati al-alyak at satanas, ma'am? Ala, umayugaw atan ti bag ni Suset. Kat itadyokan ko na. Makakatawak itay di classroom tayo. Apay manan. Imbagam tumat nga alya tinang isabit iti bag ni Suset. Sinalbag day di ako tungit. Imbaga nakit din. At ti al-alya kat satanas. Awanlat di kar aramidan ngamin. Mamatiak samot iti kunada. Anadagdagsen ti kugtar ti balas. Sanak pa yan alpas, bro. Addan tumat gundaway ko. Isardeng mo daytan bro. Awan ti nasayata maghanap mo dita. Isardeng kunto. Dumakabalsak. Ngam no panunuta man na imbag. San ka di ngawan mo't basol kan ka ni Suset, bro? Makakatawak. Idi imbagam asatanas ti al-alya. Pudnumat. Ada atap ko nga iso tinangisabit iti bag ko. Kalukwan ti amuna. Apay nga ta. Anapudot ti dara yung agpadpada iti tunggal maysa. Saan ko matapagpupudutan? No saan nga iso ti mo na? Wenmet ket di Ngam, sigod ngamin apilyo ni Jonas. Ang kaslaki maro, idi adda ka. Tasyak pa'y tinatumpungan na asutilan. Makapaasar. Forever kayo nga ta, nga agap-apa. Basta siya, awan ti madi nga ar-aramidag kan kuana. Isuat ti satanas. Itamampayan na uli magka dito'y sirok di kayo, Jonas. Kinatawaan dak ngamin ni pagadalan ni di kalman tata. Anya nga tati aramidag. Tapno katawaan damat day a tao. Kaya't mo asawain, kaya't mo ti bumalays. Kasta nga ron tatang.
Anyo nga ta ti aramida kiti a tao. Tapno katawaan da mo. Kasano nga taaya? Bayam, tatulungan kang agpanunod. Babae day jay tatang. Saan a lalaki? Ay, babae lagayam. Pagparikutam launay. Ha? Naglaka! Adda ka din na panunot yo, tatang. Oh, kapanamanan. Timakder ka mat. Idi nakita magmag na ni Suset iti school ground. Agsilsilpon a magmagna. Agsilponak mo't amag na. Taigagarak asabatin. Ha? Ala, ditakan. At day ta ni Suset. Anay ko! Anay! Ape adinong parnaklatan ngay. Natin nagkat nga rodan ti cellphone ko. Jak nakita, tamad ang mga min nga cellphone-ak. Ay, Cellphone mo, natanagkat na ito pa iti bato. ay, apay ngay. Sapay inikat ko ti casing na ta dinalusak itay. Kitaman, kasla na buong ti screen na. Ala, ay, nabuong agpaisaw. Ay, natirad ngamin ti bato. Apay ngamin deta bato. Apay nga da dita. Ada siguro nangaramatan da. Ngam, nalipatan da nga impaigid. Aga pa man nga tandag iti dua. Ape an napanday jay. Ay, nagdinong pardan sapay. Win nga rod. Natinag pa iti cellphone ni Jonas. Ang mga nadadahal pa yan. Ni, pinanawanan ni Suset. Kat umayan dito ay. Nadadahal sa hamot at talaga ti cellphone ni Jonas. Win nga rod ah. Apay, Suset. Anya tinapasama kada kayo. Nagdinong par kami ka ni Jonas. No apay nga min nga adda bato ijay. Imbaglakit din ata saan ko na ibatan ti cellphone ko. Ay, dayta kat ngamin. Pagmadyan ti magmag na cellphone. Pakaalaan ti disgrasya. Apay, Conrado. Panagkunam ka day. Kat nasaya at tiit den ti imbagam nga aramidan jay anak mo. Imbagak aya, apagdaksan na. Ay, konsentidor ka at talaga. Imbes asurwam iti pagsayaatan na. Agam, durugam kit din nga garamid iti saan anasaya at Di ka man nabakbakitan. Dakes aya dayjay kat saan may. saan kit din adakas jay igagara na adong paren ti tao. Numapatugaw jay babae kat makatawaan o di nakabalos di anak mo. Ay na, sa anak apulos nga umanugot dita akapanunutam. At dayamot inayo na makapanunutak kami. Saan ko nga ayunan, ta saan mo't nga umno. Ay, manmanuman latikasken ka. Ay, inulaw sa ngamin ti arak tautag mo. Naramid mo ka ditin singasing kong aramidaw. Wag, ngam naibatak ti cellphone ko. Kat naitupakit din ititira na bato. Nabuong kit din ti screen na. Bangtad kayo man iti pang patarimaan ko na mabalin, tatang. Anya, ay nagkapoy kan. Mom, amakitin nung parka, ngam di mo pinutputan na imbag ti cellphone mo. Kunak ano saan ko maibatan. Jack mat ngagpaiso inigaman na nalaing. Kahit di babae ngay, natinag mo ti cellphone na. Saan, tatang? Ayawan mo nga roda, palpak ti garaw mo. Kapoy kamot gayam. Ita, tadandani kayo nagturpos iti grade 10. Masapol a panunutan nyo, noan niya ti alaan nyo iti kolehyo. Tapno, amuyo, noan niya nga istran ti paginrolan nyo, iti senior high. Ma'am, apay, saan mabalin na conforme ti paginrolan? May mayat matlaang no ti alaam a kurso, kat kalinya ti inyenrolyo iti high school. No kasta, agsisina kami iti pagadalan no senior high, ma'am. Kapilita na kasta. Awan pa'y senior high diti barangay tayo.
Iso a kapilitan amapan kayo iti pagadalan nga da senior high na. Anya ka di alaam to a kurso. Tapno agkaadalan ta kumamat laeng. Kayat ko ti nursing. Agpada tagayam iti alaan a kurso. May santo ti pag-enrollan ta. Wen tapno saan ta nga agsina? Pag-iskwilaan nga tada sami kan Jonas. Saan mo man nga ipalagip da dya Jonas? Kagurgurak? No sa bali ti pagadalan da. Agkurus pa'y nga tatidalan nyo? Nasaya at mat, no saan nga agkuros ti dalan mi? Nasip nga tilubong ko, no adda iti sangok da dya Jonas? Saan mo man nga ipalagip da dya Jonas? Kagurgurak? No sa bali ti pagadalan da. Agkurus pa'y nga ta tidalan nyo? Nasaya at mat, no saan nga agkuros ti dalan mi? Nasip nga tilubong ko, no adda iti sangok da dya Jonas? Mas daawak. No apay akanayon kayo nga agapa. No apay akanayon nakasutilan, awan mat aramidak kan kuana. Ang mga no nasuron, gapu iti panangawag mo kan kuana iti Satanas. No di nak inawagan iti karat, wano kutungit, jak kumamat binirngasan iti Satanas. Anya ka di ti kayat mga kurso. Kasla kayat ko ti agbalin na soldado. Uray siya, kayat ko matiag soldado. Padahasan tansamot ti sumrak kas kadete. Saan ka di ano sumrak ka akas kadete? Kat saan akas karina ti agawi di jebalay? Kastamot ti damag ko. No makastrak ka iti PMA, agyan ka iti unag. Libre amin, at dapat allowance. O sige, ikagumaan ta ti makastrak iti PMA. Awan gasto. Wala, nga masapol ang makapasata iti entrance test. Kunada man ang masapol ti disiplina kano iti unag ti PMA. Iso asaan nga agbalin ti kinasutil mo ijay, bro. Ha? Sikamot lang ti nang ibaga, akasapulan ti disiplina ijay. Kunam nga agpada kayo ka ni Aileen, iti plano nga alaan a kurso. Nagtulag kayo kadi? Wen nana, may santo a pagadalan ti pag-iskwilaan mi, tapno agkadwa kami akanayon. Nagmaditi agmaymaysa no agdadamo iti pagadalan. Ay wuna anak ko. Ikagumaam ti makaadal. Taadda pa'y kabsat mo amang tultulong ken ka. Wen nga rod nanang, iso nga ikagumaak. Takaasimot nga katulong ije sa bali a pagilyan ti kabsat ko. Imbag takayat nakatulungan. Kastamot di kabsat ni Aileen. Adamot ije sa bali a pagilian. Isu siguro ti mangtulong ken kuana nga agadal. Kastamot timbaga ni Aileen nanang. Imbaga kanumat ti kabsat na at tulungan na nga agadal. Nanang, mangtad kayo man mo't iti pagpatarimaan ko iti cellphone ko. Ay saan nadadaal day ta cellphone. No di mo kumainaramid ti insuro ti amam akalukwan. Talpasan, at daditan nanang. Mangtad kayo kiti. Awan maitid ko. Padasam a dumawat ka ni tatang mo. No adda maitid na ken ka. Saan ka di nga ititid na ti kwarta na kada kayo, nanang? Mangtid iti pakitsindak. Ngam no mapana kon ija tsendaan. Saan mo anam namaan nga adda mabate. Basit laeng matit-itid na kanyak. Nagmadino awan cellphone? Makapaikawa? Iso nga inton maminsan, an nadam ti gamit mo. Apay ngamin anamati ka iti amam apadam aluko. Kwartayo man mo tatang. Maikawa nga awan cellphone ko. Dumawat ka kininanang mo. Painted ko kinkwa na ti kwarta. Awan kanumot tan tatang. Pinakitsinda na kanon. Nagkapoy kan tumot nga min.
Nakidinong parkalaang ini batamon ti cellphone mo. Da kayon tumat ngamin tatang. Saan kumot nga imbaga at inagam ti cellphone mo? Anya ngay ita, awanan ti cellphone ko. Ay, Wine. Damot nakadamaga ka may parit ka no ti cellphone iti umunato ka ti PMA. Patuluyam ka di pa iti plano masumrak iti PMA. No makapasaak iti entrance test, tatang. O anya, nakapili kayo ka din no anya a kurso ti kayatyo. Saan mo nga ibagbaga ti kursuta, Aileen? Wen, nasaysayat no di daan mo ti kursuta. Anya ka di ti pagin inarasahasan nyo dita, Aileen, kan Suset. Ah? Ay kwa ma'am. Agdindinamag kami no anya ti kurso minto. No kasta, saan kayo pa'y anak ka desisyon adwa? Ma'am, mayat no BS Nutrition and Dietetics ti Alanda. Tapno ammo ni society kan kanan na. Barang adapay namnaman na alumukmag, ma'am. Ti mayat nga alaan ni Satanas, kat imbalmer, ma'am. Anya? Agbalsa mo itinatay, tawan bubot nga na itinatay. Satanas ko naman. Salbag da di asuset. Lalaki ko ma. Agdinanog kami. Saan ka na masuron? Tas ikamot lang ti mo na, bro. Imbaga mabarang at dapay namnaman na alumukmag. Nalabos mo ti imbaga na. Nga imbalmer ka no ti bagay ko at trabaho. Rabak na lang matdayjay. Kan saan matadakas ti trabaho nga imbalmer ah? Una, ngam kinatawaan dagdag iti kaadalan tayo. Makapasuron. Liklikam nga minan ti mang sutil kan kwa na. Takanayon nga dapang balas na kan ka. Addan tulal daw day di asuset kanyak. Nanang, ayan tayo na lumasa ba? Balunak man ije pagadalan? Ay, kita ijay laba. Adda ijay kusina. Nakaparabaw ijay asidag ti dalikan. Inak man mangala, tapno adda ikargak dito yung bag ko. Naimbagjay sa ba nga ngam ti gumatang kamanan iti chichirya. Una nang, nasustansya pa'y ako nada. No agpaiso Apay apagdwa-dwaam no agpaisoan na sustansya wenno saan ti saba. Ay, saan ang nasustansya ti chichirya? Isumat ti adu ala ko da iti store iti asidag ti pagadalan may nanang. Reses manen. Ngam nagastok mat ti kwartak. Saan tan amapan ije kantin? Adda sa baabalon ko ditoy. Dito'y tan akanan. Irwar mo nga roden ah. Takanan tan dito'y komidor. Saan tan na bumaba? Una, santa pa yung aggastos. Mabigla nga, terwar ko. Uy. Oh, Ha? Kita mo. Dahilin kan suset. Umuli da dito'y. kun nga peso. Yan mo day taukis ti saba. Ha? Ni? Impurwak mo matan iti agdan ti ukis ti saba. Bayam amabadakan ni Suset. Nakita ti inaramid mo, si Ka Jonas. Impurwak mo ti ukis ti saba, edi umuli ak iti agdan. Kasano no nabadakak ti ukis? Saan kayo ang nakita, ma'am? Sorry. Adaman makita matao, wano awan. Saan arumbang nga ipurwak mo latan ti ukis? Tadamot basuraan. Un, ma'am. Tapno saan ka amarwam nga agibelang lata? Inkadalusan, yaglawlaw ti basuraan. Dalusak ti aglawlaw ti basuraan, ma'am. Di pangalalaan ti garbage truck. Awanan ti ado asaw. Ala, ingkag dalos ijay. Ingkagibal lang iti basura. When, ma'am? Kitaan nyo. Taday jay da Jonas kan Sam. Impadalos ko ti aglawlaw ti pagipunpundoan iti basura. When, ma'am? Ibagam ko ni Jonas. Tay parpartak na ti agdalos si Jay. Tanumalpas. Agsarita kami. Ada ibagak kan kuan. When, ma'am?
da pinaglinis ni Ma'am ni Jonas ijay. Kat addamat na ito ding apara linis. Ang mga nuada na pananti para linis. Iso anang ibaon ni mami ti sabali. Kasta nga ta? Kasla adda atap ko. No apay nga imbaon ni Ma'am ni Jonas. Anya ti atap mo ako nam. Ang mga no nakaaramid manen iti madi. Iso anadusa. Amin ko mga aramidan na ket madusa. Bareng agnakam. Nakaro ti kinasutil na. Kimaro nga ro ti kinasutil na. Manipod adda ka. Saan mo't unay akas day ti kinasutil na, idi awan kapay. Anya nga ti basol ko kankwana. Suset, saan nga ta? Akayat na ti agpapansin kan ka? Ha? Taapay ko mga aramidan na dayta kanya. Kinagpay suna, nakaro ti gurak kankwana. Damdamaga kadagiti adda ka kabagyan da nga agad adal ijay PMA. Kat manuda ka no apagawidan ti makastra kijay. Ay, bareng ano agbaliw ni Jonas. Tamayat ka no ti panang disiplina da kadagiti sumrek iti kadete. Anya kumangit ti baliwan na ako nam. Apay payla adamagem. Kat imalakan ka iti kalukwan. Ay, di ka mamay tabakbakitan. Ay, da kayo kit de nga agama. Hanggang no adama aramid yu amade. Pasaray agbalatek metla kada kayaw. Anya kumangay day tama ding bagbagam. Saan kit den, anang ikabil ka iti silo iti dalan, tapno masiluan ti aglabas. Agam, si kamutla ang tinasiluan. Tanalipatam ti ingkabil mo asilo, idinabartek ka. Adang agpayso da Jonas kansam, iti pangipunpunduan iti basura. Ha? Nakaigam ni Jonas iti daspan kan walis tingting. Sige, inayadan ta ti umasidag, ta nakatalikod damat. Mangagdamat siguro ti pagsarsaritaan da. Sige, amangan no adda maamuan ta, adita pa'y ammo. Di nakakuma pinaglinis ni ma'am dito'y No di mo impurwak ti ugis ije agdan, hindi makita mga umulin ni Suset. Jakmat ngaminan nakita ni ma'am. Tanakalingad mat ngamin. Da Suset kan Aileen, nga adda iti babati nakitam. Ngam di mo nakita, nga umululi ti agdan ni ma'am. Imbag tasaan anabaddakan ni ma'am ti ukis ti saba? Naipagalis kat kuman. Nairan na lang mat day jay. Rabak ko lang tinangikabil iti silo iti dalan. Naira na kunam. Nungay sikat tinasiluan. Hanggang no sabali tinasiluan, maragsakan ka nga ta. Maragsakan kakit nga rodain, tasyak mo tinasiluan. Ay saan ko apakaragsakan? No di kat pagnakmam ko man alaklakayan. Ay made ti agaramid iti banag, apakasaktan ti pada a tao. Ano ang ti rinabak? Saan naragsak ti biyag? Hanggang pilyon ti irabak, kanjay saan ang makapasakit. Apay, no jay inkabil mo asilo, kat nadangran ti nasiluan. Kasanon? Rabak ka di pay laday jay, Conrad? No kasta, saan a voluntaryo ti panagdalus mo dito'y? No di kat nadusa ka, gapo iti aramid mo amadi? Apay manan nga adda ka ditoy. Sursurotan na ka di. Nambarak kumamang surot kan ka. Imbaon na kami ni ma'am nga umay agi basura. Ibagam kit di akayat nak makita. Isungay may ka ditoy. Tapno ammom, anghel ti kayat ko ang makita. Baliktad mo ti makitak ditoy. Saan mat nga anghel? Apay nga ron nga may ka ditoy. No di da kami imbaon ditoy, addayo nga umay kami ditoy. Tapno jak makakita iti saan arumbang. Saan ka lang nga skeleton?
At dapay diferensya ti matam. Anya ka di ti panagkitam kanyak? Saan ang nagbalbaliw ti panagkitakken ka? Satanas latta. Kasta akmat. Uray idigos mo amin na pagpapintas. Kan bangbanglo. Iskiliton latta ti panagkitakan ka. Ibagakmat ka. Uray may sam alalaki dito'y lubong. Di kan tupulos talyawan gapo iti kinasutil mo. Aywan gayam. Imbilin ni ma'am amapan ka ijayan na. Tada ibaga na.